Es live é un live di rifeison, é un live di djuda-bu persebe kel mundu ki nu sta vive oji. N kaba di odja un un vídiu di diputadu André Ventura ta pidi 25 anu pa pesoas ki sta mete lumi na floresta. Kel-la ta djuda-bu intende i ta djuda-bu konxe kel diputadu la. Óras ki uma pesoa mete lumi na floresta pa el pode ganha dinheru ô pa el benefisia, signifika un pastor ô un bonberu mete lumi na floresta, el ta benefisia, el ta ganha dinheru. Pur ditras disu tudu, el ten un benefisiu. Mas ami N ta pergunta-bu, óras ki un bonberu ô óras ki un pastor mete lumi na floresta, móre várias pesoas, E ten ki ta dadu 25 anu di prezon pamodi e kumite eru. Mas ami N ta pergunta diputadus, juizis, adifogadus, prizidentis, ministrus i diputadus. Un menbrus da justisa, un menbru da justisa pi pega krimi di otra pesoa pe pui na nomi di pesoa pe pudi ganha dinheru é muito mas krimi di ki meti floresta lumi. Kuandu nu ten membrus da justisa ta verba o ta bendi justisa o ta kondena inosenti o ta verba krimi na pesoas pa ba ser kondenadu é muito mas gravi di ki meti Floresta Lumi. Nha mensaji di oxi dia dumingu é txomau atenson pa N fla-bu. É ku kel mensaji li ki bu ta intende i ki bu ta konxe kada un di nos ken ki nos é. Purtugal sta xei di prubléma. Purtugal tene prubléma más. Es tene florestas asendiadu, es tene pulítikus ta roba-s dinheru, es tene justiserus ta falsifika dukumentus falsu. Purtugal sta xeiu di prubléma. Agora mi N ta pergunta-bu, ami N sta nun luta, N ta informa-bu ma izisti menbrus da justisa ta falsifika dukumentu pa kriminaliza inosenti, olias pa kriminaliza-m. Sen medu N ta txoma-u N ta fla-u, es es ta trabadja na justisa, komu mi N ta fala, komu mi N rikuza-s kulabora ku es. Nton a es ki sta dentu da justisa, es ta panha krimi di otu pesoa es ta pui na nha nomi. Es ta panha dívida di otu pesoa es ta pui na nha nomi. Es ta panha es ta panha kes kriansas ki sta prisiza di ses ajuda es ta pui na nha nomi. Kel-la é krimi, é krimi, é krimi internasional, é krimi ki Prizidenti da Repúblika di Purtugal divia staba ra prezu. Sinhor Marcelo Rebelo de Sousa devia staba prezu perante a justisa, não é perante a política, perante a honestidade, perante a verdade. Presidente da República de Portugal devia estaba preso. Pamodi Oji e rikori a tribunais konstitusional pe ba fla o pe ba laba si mo o pe finji pamodi e perdi puder di e prova lei da nasionalidadi. Marcelo Rebelo de Sousa perdi puder pamodi oji el e tistimunha, oji el e reu i oji el e juiz. Presidenti da Repúblika Português e tistimunha, e reu i juiz ao mesmu tempu. Nton, el ta xinti vergonha pa el prova un lei ki el mesmu é reu. O próprio Marcelo Rebelo de Sousa é reu nesse investigação. Como é que é possível nós ta vive num mundo ki ta mandadu kriminozus, vítimas, pa ba obidu na tribunais. Konstitusional undi ki reus pode txiga i vítima ka ta ser uvidu. Isso é grave, Senhor Presidente da República. Se Tribunais Constitucional prova a lei dos imigrantes, o senhor é um criminoso. O senhor é testemunha, o senhor é réu e o senhor é juiz. O senhor quem manda. O senhor quem manda. Senhor Marcelo Rebelo Sousa, é o senhor que manda. O senhor é testemunha. O senhor é réu. O senhor é juiz ao mesmo tempo. O senhor é que decide para onde que esse processo pode ser dirigido. O senhor é culpado. O senhor é responsável. O senhor sabe muito que bem o motivo verdadeiro da demissão de António Costa. Senhor Marcelo Rebelo Sousa, o senhor sabe muito que bem o motivo da demissão da ex-procuradora-geral da República, doutora Lúcia Gaga. Senhor Presidente da República, o senhor sabe muito que bem porquê, qual é o motivo que os políticos querem alterar a lei da nacionalidade. O senhor é réu, o senhor é testemunha, o senhor é juiz. Isso é grave. Senhor Marcelo Rebelo Sousa, o senhor mete Portugal em perigo. Senhor Marcelo Rebelo Sousa, o senhor mete todos os imigrantes em perigo. Senhor Marcelo Rebelo Sousa, o senhor mete justiça em perigo. O senhor destrui tudo. O senhor destrui tudo. O senhor é um presidente da República que já fez história na democracia, na justiça, na comunidade, na confiança, na verdade, na tudo. O senhor fez parte disso. Eu tenho orgulho de dizer a todos, a mim como cabo-verdiano, N sabe kuse ki N ta fala, N sabe kuse ki N sta luta, N sabe kuse ki N tene na mon. Várias pesoas ki sta spera pa odja-m na prezon ta txiga prezon primeru di ki mi. Kel-la é kel párti más fórti ki N ten. Várias pesoas ki sta speraba ô ki sta spera pa odja-m na prezon ta txiga prezon primeru di ki mi, pamodi nha divogadu é verdadi, nha divogadu é onestidadi, nha kurason, sinserindadi, nha divogadu é kel-la. Nha divogadu N ka prisiza paga-l dinheru, nha nha verdadi, nha divogadu é nha verdadi, é nhas prova. É ingrasadu Na kel mundu ki nu sta vive li, é ingrasadu o sinhor Presidenti da Repúblika Português ka ta bai prezon. É ingrasadu e ka ta xinti vergonha di tanta merda ki dje faze. É ingrasadu nu ten un Presidenti da Repúblika, nu ten polítikus ta pidi kondenason 25 anu pa ken ki mete fogu na floresta. Políticos ta pidi kondenason a pessoas ki meti fogo na floresta a 25 anu di prizon. E o mesmo políticos ka ta pidi kondenason pa kes pessoas ki sta trabadja na justisa, ki sta ta infeta justisa e ki sta destrui ser humano e ki sta ta venena ser humano e ki sta mata ser humano na justisa. Kel-la é gravi. N ta manda kel mensaji li pa André Ventura. André Ventura, di maneras ki e ganha, é si ki e ta ba perde. André Ventura, di maneras ki nhu entra na forsa, é si ki nhu ta ba sai. Pamodi Kel kumida ki nhu sa ta kume ki sta ba tranka nhu na piskos. André Ventura, Kel kumida ki nhu sa ta kume ki sta ba da nhu no na piskos. Dja nhu dadu sinal na kumísiu, na sima di palku Nhu persebe ma kumida tranka nho na piskos. Mas morti di nho é un morti tristi, pamodi nhu ta more atraves di kel kumida ki nhu sta buska pa nhu kume. André Ventura é ka praga. É verdadi. André Ventura, anho é un omen, anho é un omen ki sta mata kabesa di nho, nho ka persebe. André Ventura, nho ripara ben kuse ki N sta fla nho, pamodi nho ten kel lanbesku ki ta transmiti nho kes mensajen li. André Ventura, 25 anu pa ken ki mete lumi na floresta. André Ventura, spulson di imigranti ki faze krimi na Portugal. André Ventura, anho é kel é kel kuspinhu la ki nhu sa ta ben nguli. Nhu ripara ben, é kel kuspinhu la ki nhu sa ta ben nguli. Nhu sabe pamodi ki nhu sa ben nguli-l? Nhu sa ben nguli-l Pamodi ora ki nhu kondena ô ki nhu pidi kondenason 25 anu pa ken ki meti lumi na floresta, spulson di imigranti ô tra nasionalidadi di imigrantis ki faze kriminalidadi, é kel kuspinhu la ki nhu sta ben nguli-l pamodi anho é patron di kriminalidadi. Anho é patron di kriminalidadi. Di maneras ki nhu entra é si ki nhu sa ta ba sai. Nhu ripara ben kusé ki N sta fla nho, pamodi nhu ten kel lanbesku ki ta papia ku nho tudu. N skrebe nho, N tilifona nho, N mostra nho nha puzison. Kuandu nho, André Ventura, kuandu nho nhu ta pidi 25 anu pa prezon di ken ki pu lumi na floresta, kuantu anu ki nhu ta pidi pa kes pesoa ki sta dentu da justisa ta falsifika dukumentu, ta falsifika nasionalidadi, ta verba krimi pa es ganha dinheru, ta mata pesoas dentu da justisa. André Ventura, kes pesoas ki sta trabadja na justisa, ki sta apoia nhu, ki sta verba krimi, ta bende nasionalidadis di di ken ki ta trabadja ta oferese kriminozu. Kuantu milhons di eru, André Ventura, kuantu milhons di eru ki ken ki ta verba krimi, kriminalidadi na nomi di ken ki sta ken ki sta trabadja, kuantu milhons di eru kes pesoa la ta ganha i kuantu anu di prezon ki es pode bai. N ta dexa nhos kel mensaji li, é mensaji duru, ma N sabe ma ten muitus kabuverdianu ki ten sonhu di odja-m na prezon, pamodi N ta luta, N ta fala pa N salva nha vida. Mas N kre dexa-u tanbe uma mensaji li, bo komu kabuverdianu ki sta bate no memu porta ki mi, ki sta ben na redi sosial ta fala pa ganha dinheru, ami N sta li N ta fala pa salva nha vida. Nton é pur esi motivu bu ta bai prezon primer di ki mi. Bo ki sta manda boka na redi sosial, bo ki sta ta faze redi sosial meius di ganha dinheru, ami N sta li na redi sosial pa N fala pa N salva nha vida, mas abo bu ta kaba ku ba prezon primer di ki mi. Muitus kabuverdianus, muitus kabuverdianus ki sta manda boka na redi sosial, nhos ta kaba ku ba prezon primer di ki mi, pamodi nhos redi sosial é meius di nhos ganha dinheru. Ami redi sosial N sta li pa N salva nha vida, pa N txomau, pa N formau-bu, pa bu ka ser enganadu. pa bu ka ser traídu i pa amanhan pa ben pa bu ka ben obi kriminozus ta splika-bu kuse ki sta pasa. Nton ami, nha motivu di sta na redi sosial é pa N informa-bu bo ki é kabuverdianu ki nase di rostu pa tras, N ta informa-bu Ma mi N sta na redi sosial pa N informa-bu mo ki kuzas kontese, modi ki es es sa ta faze. Mas bo ki sta na redi sosial pa ganha dinheru, ki bu atxa ma mi N sta na redi sosial N ta trapadja-u, N ta tra-u di linha, N sta txoma-bu, bu lugar é na prezon. Bu lugar é na prezon. Nhos ki sta manda boka na redi sosial pa nhos ganha dinheru, nha lugar é na prezon. Agora ami N sta li, N ta informa-bu kuse ki sta pasa, kuse ki sta en kauza. N sta li pa pa N tra-u di kaminhu eradu, pa bu ka pasa u ta kridita na bandidus, na prostituta. na kriminozus ô na ladronsis. N sta li pa N informa-bu. Ami kel kabuverdianu ki koba-s. Ami kel kabuverdianu ki sta li ta koba-s. Óras ki txiga na tribunal, N ta txoma-s di bandidu la na tribunal. Ami N ka ta ben redi sosial. Redi sosial é ka meius di N ganha dinheru. Redi sosial é meius di N kumunika nha famílias, nhas amigu, kes pesoas ki ta kridita na mi, merda ki sta kontese na mundu. Oji, más un bes N sta li pa N informa-bu, bu ka sabe nada. Bu ka sta informadu di nada. Bu sta sinplimenti bu ta trabadja pamodi bu ganansia, bu dinheru teneu segu. Algu sta bateu na bu porta, bu ka sta preokupa pamodi bu nase ku kara pa tras. Bu ka ten inoson da vida, da difikuldadi Pamodi bu ta atxa ma vida m'é sô ganha. M'é sô pesoas ki sa ta ganha ki pode sta la frenti. Bu pensamentu é baxu. Bu pensamentu é krimi. Bu pensamentu é un duénsa. Pamodi mésmu ki tudu verdadi bateu na bu pórta, bu ka ta konsigi odja. Bu ka ta faze, bu ka ta faze un análise undi ki bu sta, na ki mundu ku sta vive. Nu tene un Purtugal oji ki sta txomau atenson, sta bateu na bu pórta pa bu konxe-s. Un Purtugal ki primeru-ministru dimiti. Un Purtugal ki prokurador-jeral da Repúblika dimiti. Un procurador ja un, un Portugal ki sa altera lei di nacionalidade. Mas bo como nasce ku rosto pa tras, bu ka ta intende, bu ka ta odja. Tantu anu N ta, N ta splikau kela, tantu anu N ta flau kela. A kriminalidade mais triste do mundo hoje ki sa ta kontese é na Portugal, undi ki investigadores, diputados, juízes, advogadu, presidenti da repúblika, primeru ministru ta matau através di bu próprius direitu. Es ta matau. É ku kel motivu la ki N ta txomadu di bandidu, asasinu, pamodi mi oji N ben li N ben fla-u, ker presidenti da repúblika, ker primeru ministru, ker prokurador jeral da repúblika, Ker diretor di Pulisia Judisiárius, un datas di bandidus, asasinus, kriminozus, ta verba krimi na nomis di otras pesoas pa es ganha dinheru, pa es mata, pamodi es sta tantu uza, es sta tantu visuadu ta mata, mesmu ki tribunais dja txoma-s pa es ba splika pamodi. Es sta tantu visuadu ta mata, ken ki mata mas ten mas puder. Ker dizer, un presidenti da repúblika ki sabe realmenti ma pulítikus pode bate prezon e aseita, e laba si mo, e fla ma e ta manda kazu pa tribunais konstitusional. Sinhor Presidenti da Repúblika Marcelo Rebelo de Sousa, o senhor é um criminoso. O senhor é um criminoso pelo ser humano. O senhor não é um criminoso roubando dinheiro. O senhor não é um criminoso roubando os direitos dos outros. O senhor é um criminoso por proteger os criminosos. Dá prioridade a criminosos matar mais. O senhor é um criminoso a sério. O senhor devia estava preso, o senhor Marcelo de Souza, o senhor devia estava preso com esse lei, lei, lei da nacionalidade dos imigrantes. O senhor devia estava preso. O senhor, o senhor é testemunha, o senhor é réu, o senhor é juiz ao mesmo tempo. O senhor sabe muito que bem que nesse momento são os próprios políticos que devem responder aos tribunais. São os próprios deputados que devem responder nos tribunais, explicar por qual é motivo que eles conseguem. verbal krimi usando pasaporte português, cartão cidadão português, porque esse é um símbolo, é um cartão, é um documento de Portugal. Eles não podem usar um passaporte português, usar um cartão cidadão português ou número contribuinte português, usando como caixote de lixo, onde que os deputados, juízes, advogados, procuradores metem lixo deles. O senhor Presidente da República, senhor Marcelo Rebelo Sousa, o senhor é criminoso a sério. O senhor sabe tudo isso. O senhor sabe o motivo da demissão de António Costa. Por que, que o António Costa demitiu? É porque o António Costa contratou o criminoso, entregou o criminoso à nacionalidade. Mas o senhor é uma vergonha. O senhor é um presidente da República mais vergonhoso do mundo. O senhor sabe muito que bem o que é que António Costa fez. Quanto milhões de dinheiro que recebe para averbar criminalidade no meu nome, entregar a minha nacionalidade a criminoso, registrar a crianças no meu nome, registrar a dívida de outras pessoas no meu nome. Quanto milhões de dinheiro que esses bandidos vão receber? Senhor Marcelo Rebelo Sousa, quanto milhões de euros que Portugal vai receber por meter criminalidade no meu nome? Senhor Marcelo Rebelo Sousa, o senhor devia estar era preso. Eu escrevi para o senhor, perguntei ao senhor quantos milhões de euros que Portugal vai receber. O senhor não respondeu. O senhor tem medo dessa verdade. O senhor é um criminoso silencioso. O senhor é um palhaço mesmo a sério. O senhor acha que essa criminalidade beneficia Portugal? O senhor acha que com essa criminalidade os portugueses vão ser beneficiados? Bandido de merda, assassino de merda, criminoso de merda, me chama na tribunal. Senhor Marcelo Rebelo Sousa, me chama na tribunal. Por eu chamei o senhor de bandido, assassino, criminoso. Até já.